פרשת פקודי איז די לעצטע סדרה פון ספר שמות. ס'איז באוואוסט א כלל, שטייט אין ספר יצירה, נעוץ תחילתן בסופן וסופן בתחילתן. דער סוף פון א ספר איז פארבונדן מיטן אנהויב פון דעם ספר. דרך אגב, וואס מען געפינט אז אין הדרנים, גדולי ישראל ביי גדולי ישראל מ'האט געמאכט א הדרן. און בשעת מ'פלעגט זאגן א הדרן פלעגט מען פארבינדן דעם סיום פון די מסכתא מיטן אנפאנג פון די מסכתא. דאס איז נישט חס ושלום גלאט וואס גדולי ישראל האבן געוואלט ווייזן קונצן אז זיי קענען עפעס פארבינדן דעם אנהויב מיטן סוף מיטן אנהויב. פארוואס האבן זיי דאס פארבונדן ווייל די מעשה איז אזוי. ווייל אין יעדער ספר פון תורה איז א כלל אז נעוץ תחילתן בסופן וסופן בתחילתן, דער סוף מיטן אנהויב זענען טאקע אליבא דאמת פארבונדן. און אזוי איז אויכעט בנוגע צום ספר שמות אז די לעצטע פרשה און די ערשטע פרשה איז פארבונדן. וואס די ערשטע פרשה? פקודי איז דער ענין פון ציילן. מ'ציילט. וואס האט מען געציילט? פקודי המשכן. מ'האט געציילט די אלע. די אלע נדבות וואס אריינגעקומען צום משכן און וואס האט משה רבינו געמאכט דערפון. ציילן. וואס אין אנפאנג פון פרשת פון די סדרה פון די ספר, אין אנפאנג פון ספר שמות איז אויך ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ציילט ער די אידן וואס זענען געקומען אין מצרים. און ווי רשי זאגט טאקע. גלייך אין אנפאנג פון ספר ואלה שמות בני ישראל זאגט רשי אף על פי שמנאם בחייהם בשמותם חזר ומנאם במיתתן ער ציילט. זעט מען אז סיי אין אנפאנג פון ספר סיי אין סוף פון ספר איז ציילן. אויב מיר זעען אז סיי אין אנפאנג פון ספר רעדט זיך וועגן ציילן און סיי אין סוף פון ספר רעדט זיך וועגן ציילן, מוז מען דאך זאגן אז ס'האט עפעס א שייכות מיטן תוכן הכללי פונעם ספר. וואס דער תוכן הכללי פונעם ספר? דער ספר שמות ווערט אנגערופן, דער רמב"ן ברענגט גלייך גלייך אין אנהויב חומש, אז דער ספר איז טאקע פון ספר הגאולה. וואס איז טייטש גאולה? אויסגעלייזט. לכאורה, ציילן מיט גאולה האבן קיין קשר ניט. און ניט נאר זיי האבן קיין קשר ניט, גאר צוויי ענינים הפכיים. ציילן ווייזט אויף א געוויסע אויף א געוויסע מדידה, אויסגעמאסטן, מיט אויף א הגבלה, דעריבער קען מען גענוי ציילן וואס דאס איז. לכאורה איז דאס ענין פון ענגשאפט, פון גלות. בשעת מ'איז פארענגט מיט דאס איז אלע גלות'ן ווערן אנגערופן על שם מצרים, וואס איז מצרים? פארטייטש מיצר, געענגט. דאס איז פארענגט, ציילט מען, מען האט א געוויסן צאל. אז מען ווערט אויסגעלייזט פון ענגשאפט, דאן איז הרחבה, דאס ברייט, דאס אן א צאל, דאס בלי גבול. זעט מען אז ספר שמות, דאס איז ספר הגאולה, איז סיי דער אנפאנג און סיי דער סוף דווקא פארבונדן מיט ציילן. נאר אלא מאי. ס'פאראן דער פארשטארקער ענין. מיר זעען, סיי אין אנפאנג פון ספר, סיי אין סוף פון ספר, סיי אין סוף פון ספר, טאקע ענין פון ציילן, איי וואס ציילן איז א ענין פון גבול, אבער אין דעם גבול איז עפעס נישט קיין אויסגעמאסטענע זאך. וואס זעען מיר אין אנפאנג פון ספר? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. איז וויפיל רעכנט ער געוועזן? וויפיל אידן זענען געקומען אין מצרים? פריער רעכנט ער די 12 שבטים, און זיי רעכנט ער מיט די נעמען, נאכער ווייטער שטייט ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב שבעים נפש. און וויפיל אידן זענען געקומען אין מצרים? רעכנט אויס דער פסוק, ציילט ער אויסעט 12 און מער בפרטים זיבעציק. וואס זאגט אבער שפעטער גלייך, בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאד מאד. ס'איז ארויסגעקומען שישים ריבוא אידן. דאס איז לבד אויסער נשים וטף, און ס'איז גאנץ נישט על פי דרך הטבע, פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאד מאד. זעט מען וואס פאר א צאל איז דאס, טאקע א צאל וואס לכאורה איז דאס זייער א ענגע זאך, מער ווי זיבעציק נפשות, אבער אין די זיבעציק איז וואס שטעקט אין דערויף א זאך עפעס ארויס לגמרי פון מדידה והגבלה, ארויס לגמרי פון סדר. דאס איז בנוגע אין אנהויב פון ספר. די זעלבע זאך אין בנוגע צום סוף פון ספר, בנוגע פרשת פקודי. צום אנהויב איז א חשבון וואס וואס אידן האבן געמאכט. פון אידן וואס האבן געגעבן נדבות און וואס משה רבינו האט געמאכט א משכן. וואס איז אבער דער סוף פון די סדרה? דער סוף פון די סדרה איז, נאכדעם וואס מ'האט פארענדיגט דעם משכן, ויכס הענן את אוהל מועד וכבוד השם מלא את המשכן. פון אויסווייניג, פון דערויסן, אז מ'קוקט בחיצוניות, ווען א משכן גשמי, און אויס און א געוויסע מאס, אזויפיל כסף אוועק, אזויפיל זהב, אזויפיל נחשת, און מען מאכט א חשבון גענוי וויפיל איז געווען וויפיל איז געוועזן, א חשבון דאס אין פון וואס אבער געוועזן דא, דא איז געווען כבוד השם, דאס א כבוד השם איז א זאך א בלתי מוגבל, און דאס האט אנגעפילט דעם משכן, און עד כדי כך ווי דער פסוק זאגט ווייטער, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, משה רבינו האט נישט געקענט אריינגיין אין אוהל מועד. משה רבינו ווי דער רמב"ם רופט אן את נבחר דער נבחר מכל פון אלע מענטשן איז אפילו משה רבינו האט נישט געקענט אריינגיין אין אוהל מועד פארוואס ווייל כי שכן עליו הענן וכבוד השם מלא את המשכן ס'איז געווען דא אזא אזא געוואלדיגער גילוי אלוקות אזא געוואלדיגער גילוי פון כבוד השם אז אפילו משה רבינו האט נישט געקענט אריינגיין. דאס איז דאך א זאך א בלתי בלתי גבול לגמרי. און וואס איז געווען אין פקודי? א אויסגעמאסטענע זאך, אויסגעציילט וויפיל זהב וויפיל כסף וויפיל נחשת און דא איז געווען כבוד השם. זעט מען אז סיי אין אנהייב פון ספר סיי אין סוף פון ספר פון איז דער ענין פון גבול, אבער וואס פאר א גבול איז דאס וואס איז אנגעפילט פרה וישרצו וירבו ויעשו במאד מאד. און אויך דאס, און אויך אין סוף פון ספר, טאקע פקודי, אבער דער כבוד השם מלא את המשכן. און אויף אזוי ווייט כבוד השם אפילו משה רבינו קען אויך נישט אריין. אבער סוף סוף פאדערט זיך נאך אלץ ביאור, אמת טאקע, די דא ענין פון בלי גבול. ועל דרך ווי מען שטייט אויכעט אין די הפטרה פון פרשת במדבר, והיה מספר בני ישראל כחול הים אשר לא ימד ולא יספר מרוב, אין דעם גבול איז דא ענין פון בלי גבול. אבער פאדערט זיך ביאור אמת טאקע. וואס איז דאס די הדגשה ניט אויף דעם ענין פון בלי גבול? וואס איז נוגע דא דער פקודי? וואס איז נוגע דא דער צאל? דער צאל איז דאך ענין פון גבול. בעט מען דא, ווען איז די אמת'ע גאולה? בשעת ס'איז א ענין וואס איז העכער פון גבול, דאס איז נאך אויכעט א הגבלה. ווען איז אמת'ע גאולה? אז גבול איז בלי גבול, אז פקודי ווערט בלי גבול. פראנען דריי מדריגות. פראן א זאך פון גבול. גבול איז א אויסגעמאסטענע זאך. דאס איז אוודאי נישט קיין ענין פון גאולה, דאס איז ענין פון גלות. מיצר, ענגשאפט. פראן אן ענין פון בלי גבול. וואס איז ענין פון בלי גבול? העכער פון הגבלה. אבער העכער פון הגבלה האט אויכעט א גדר. דאס איז העכער פון הגבלה. אבער העכער פון הגבלה וואס דאס איז העכער פון הגבלה, אבער דאס איז נישטא אין גבול. וואס איז די אמת'ער ענין פון נישט גבול? אז דער נישט גבול קומט אפילו אין גבול. און דאס איז געווען אין משכן. מיר זעען דאס גלייך אין פרשת תרומה, די ערשטע זאך וואס ווערט אויסגערעכנט בנוגע מען זאל מאכן א משכן, איז די ערשטע זאך איז ועשו ארון עצי שיטים, מאכן דעם ארון. און דער רמבן זאגט אז דאס איז געווען דער עיקר פון משכן, דער ארון. אזוי זאגט דער רמבן אין פרשת תרומה. וואס איז געווען אין דעם ארון? דער ארון איז געווען א אויסגעמאסטענער, אמתים וחצי ארכו ואמה וחצי רחבו ואמה וחצי קומתו. זאגט אבער די גמרא, מקום ארון אינו מן המידה. דער ארון איז געווען אין קדשי קדשים. קדשי קדשים האט געהאט א מאס. דער ארון האט געהאט א מאס, די קדשי קדשים האט געהאט א מאס. ס'געווען עשרים אמות, און דער ארון איז געשטאנען אינמיטן. איז אויב דער ארון געשטאנען אינמיטן וועג ווען עשרים אמות, האט זיך און דער ארון אליין האט זיך געהאלטן א געוויסן ארט אמתים וחצי, האט זיך האט זיך געדארפט זיין סיי פון דעם זייט און סיי פון דעם זייט ווייניגער ווי צען אמות. זאגט די גמרא ניין, מקום ארון אינו מן המידה, מען האט געמאסטן פון איין זייט פון ארון. ביז די וואנט איז געווען צען אמות, פון צווייטן זייט פון ארון איז געווען ווייטער צען אמות, און דער ארון אליין האט זיך אויך געהאלטן א מאס אמתים וחצי ארכו ואמה וחצי רחבו, און אף על פי כן געווען פון דעם, און די גאנצע קודש איז געווען צוואנציג אמות, און אף על פי כן איז געווען דאס צען אמות. איז לכאורה. וויבאלד אז אין דא איז געווען ענין פון למעלה מן המקום, וואס האט מען געדארפט האבן דארט דעם ענין פון אמתים וחצי? דער תירוץ איז, ס'איז דא צוויי מדריגות אין למעלה מן המקום. ס'איז דא א מדריגה למעלה מן המקום העכער פון מקום. אבער אזא העכער פון מקום וואס עס געפינט זיך דווקא אין למעלה מן המקום און אין מקום קומט ער ניט. דאס איז נאך א ענין פון גבול. אמת'ער בלי גבול איז. אמת'ער בלי גבול איז אז דער למעלה מן המקום איז נישט קיין באגרעניצטער, דער למעלה מן המקום קומט אפילו אין מקום. און דאס איז געווען דער אויפטו פון ארון. און דאס איז די אמת'ע גאולה. די אמת'ע גאולה אז מען גייט ארויס פון אלע הגבלות, סיי פון גבול און אפילו די הגבלות פון די גדר פון בלי גבול קומט מען אויך ארויס, און דער בלי גבול קומט אין גבול. און דאס איז די אמת'ע ענין פון גאולה. און דאס איז דער מרמז די תורה, סיי אין אנפאנג פון ספר סיי אין סוף פון ספר. מען רעדט פון געציילן, ציילן זיי, מען רעדט נישט סתם ענין פון בלי גבול, מען רעדט ציילן, דער בלי גבול איז אפילו אין ציילן, אין דעם צאל, וואס צאל איז לכאורה ענין פון גבול און דארטן שפירט זיך דער בלי גבול. איז עס סיי אין אנפאנג פון ספר וואס ער רעדט וועגן אידן, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ער רעכנט אויס די נעמען, און ער רעכנט מנאם בשמותם, 12 מענטשן אינגאנצן, נישט מער. און מיט זיי ער גייט גאנצע משפחות איז ווייטער שבעים נפש, נישט מער. און פון די 70 נפש איז ארויסגעקומען פרו וישרצו וירבו ויעשום במאד מאד. אין דעם גבול ליגט די גאנצע בלי גבול. אן א שיעור איז דאס. דאס איז בנוגע די אידן. און ווייטער. פאר די איז דא מתן תורה געווען. ס'אלץ ענין פון גאולה, די גאנצע ספר איז ספר הגאולה. פריער דער ענין פון יציאת מצרים, גאולה. נאכער מתן תורה, וואס איז מתן תורה? מתן תורה לכאורה אויסגעמאסטענע זאך, אלע מצוות וואס איז געגעבן געווארן ביי מתן תורה, אלץ אויסגעמאסטן, פאראן א שיעור ווי גרויס די תפילין דארף זיין, ווי די ציצית דארף זיין. א אויסגעמאסטענע זאך, און אין דער אויסגעמאסטענע זאך דא געפינט זיך דער אייבערשטער, דא געפינט זיך קדושה אן א שיעור. און דאס איז בולט געווען אין די משכן, פקודי, אויסגערעכנט, דא איז אבער כבוד השם מלא את המשכן, אז אפילו משה רבינו האט אויך נישט געקענט אריינגיין. כבוד השם אן א שיעור, און דער בלי גבול אין דעם גבול. נאר היינט שפירן מיר דאס, ווי געזאגט פריער אין אלע מצוות איז אזוי, היינט שפירן מיר דאס נאך ניט, און באלד וועט זיין די אמת'ע גאולה, וואס אז משיח וועט קומען, דאן וועט מען זען אין יעדער מצוה מעשית, לכאורה א טרוקענע זאך, א גשמי'דיגע זאך, און אין דעם גשמיות איז דאס אן א שיעור בלי גבול, און אדרבה דאס איז דער אמת'ער בלי גבול פון אייבערשטן, ווי ער זאגט אין תנך אויכעט, השמים ושמי השמים לא יכלכלוך ואף כי הבית הזה. אין בית המקדש איז געוועזן און באלד וועט זיין נאך מערער אין בית בית השלישי, זאכן וואס אין די העכסטע עולם שמים ושמי השמים לא יכלכלוך, און אין דעם בית וואס לכאורה איז דאס א באגרעניצטע זאך א גשמיות'דיגע זאך, פקודי, אויסגעמאסטן, און דא און דא איז זאכן וואס אין עולמות עליונים איז נישטא, און דאס איז די אמת'ע בלי גבול, דאס איז די אמת'ע גאולה.